Noj tsam no lawv tseem noj peb caug kiag ntag lawm. Lom zem tiag tiag li. Tus no peb tus yawg coj dab nws tseem lwm no. Sub ntsha sub teg sub taw, lwm cuaj tsav zij kaum tsav haib cuaj tsav dab kaum tsav npog, lwm nra zeb lwm nra hlau, lwm kwv txaij lwm kwv nraug, lwm zij tua saum txaj haib tua saum taw, zij tua qab cub haib tua qab cai, zij noj yeeb haib noj tshuaj, lwm tus vij lwm mus rau ua dab, tus ntuj xwb. Poj ncha, txiv nus zag, txiv nus oo mab, nej thooj roj koom tshav thooj siav koom pa na. Nej thaiv zij sub zij su sub dub sub doog sub dej sub ntsha sub teg sub taw, ceg khaub ceg ntoo rau nraum toj nraum tes, kuv cuab xeem Lauj ua noj ua haus ncig tiaj tog qaum pes. Nej ua rooj vag thaiv tsov ntawm tus hnov muag tsis pom, kuv cuab xeem Lauj nyob ntshiab li dej nyob ntsuab li zoov.